Di ba kani masukuin taon, di ba kung paruso na ni may gabi di may udto dia sir. Og sumauto no. Mayong udto na pud natong tanan. Sabado, adlong Sabado, ting part-time na pud namo, naka part-time na pud mi basag uwan-uwan, amo lang jud gipugos og part-time no. Kay para lang jud makakwarta ta. Kay nanginahanglan man ta no. So ang among trabaho karon nangguna mi. So ako ipakita ninyo karon ang mga apple nga among gipang alaga-alagaan kunuhay diri oh. Daghan na kay siya bunga awa. Di ba? Pero hilaw pa siya, oh. Daghan na kayo no. So daghan na kay siya mo nang among gipangatiman nga mga apple. Dayon, daghan kay siya diri. Dayon, nami karon diri sa tunga-tunga sa kabukiran kay lagi ang apple lamang sa kabukiran pero tanaw mong surrounding sa tanawa. Oh, di ba? Nindot kayo, nindot jud kay diri murag presko kay sa pamati no. Naghukas ko kay limuot kay kanilaging mag-uwan-uwan nya init, uwan init pista sa langit. Alimuot kayo. So akong gihubo, akong sinina akong traw, akong giayhay didto, ang labakara, ug akong tushi. So mao to no. So ambot og di ba kani uwanon karong adlaw basag na buntag alas 9 na may nagsugod kay ni uwan nya mong amo siguro naluoy siguro to namo nga tan-aw niya sa mga dagway nga mangina kinahanglan jud siguro namo mga kwart na kinahanglan siguro iyang tan-aw namo murag kinahanglan kay kwarta mo nang sige na lang trabaho na lang mo karong adlaw kay ang uban ni uli biya kay natoy natoy duha ka kauban namo sa laim sila nga amo nanguli sila gipapauli ani uli sila kay uwan kuno kami wa jud mini uli pabaga gimi sa mong dagway kay para makakwarta lagi dara oh ilang apulo no o dagan jud guys tanan. So kanang then diri sa ilang kuan sa ilang bungtod do na sila'y mga kanang kuan mga lubnganan no. Lubnganan ambot ug unsa kay history ani nila ano ang ilang mga minatay ari man nila ilubong sa mga bungtod. Ako ipakita ninyo ilang sample sa ilang mga lubnganan ambot kinsa kanina matay di ba kani masukuin taon di ba kung paruso na ni may gabi di may udto dia sir. Nalaw mag-vlog lang ko sir ako ipakita daw. Muna bungtod na siya minatay na siya dira sa kay ngalan na Haksin Kyung Jui Bong Jong Yo In Kwang Jui Shi Ul Shing Ji Miu ambot sibot sa butan na para damag lang uy atin mo nindot ilang kuan diri no ilang bungtod baga kandag kasaban diri nya dira na kalsada parang paambot para asa ka ng kalsada para piski na biasong man siguro na. So tanawi lang ko no nindot guys tanan unya ako lang jud nagipugos og vlog kay taud-taud na mangu ko vlog unya kanang sa pa may ako itabi nya maura pud to no. Sige sa sunod na pud kay kuan kanang gihangos ko nilakaw nya maura to bye bye.